Элчано хьаьжас аьлла, Дала къинхетам бойла цунна, бохург деш да веларх, аьлла цо. ДӀалоцуш да веларх, аьлла цо. Цо и аьлча, цуьнан мурид хилла, цуьнан ученик, эр ду-кх вай, цуьнан мурид хилла БайӀел боху. БайӀелас аьлла-кх: «Во Хьажи, шена-м хаьа, аьлла-кх, ахьа бохург деш да цец ма довлуш». ТӀаккха хьаьжас аьлла цуьнга: «Мила ву иза?» аьлла. «И везий сийлахь хилла волу Дела ву-кх ахьа бохург деш», аьлла-кх цо. ЛадогӀалаш хӀокху хьадисе, Дала чӀогӀа хьадис ду. РубайӀ бохуш, Анас ибн Малик вуй, цуьнан дейиша ю. Оцу РубайӀо хӀун до аьлча, ансарашах болу нах бац, церан цхьана йоӀе церг кегйо-кх цо, хьалха цергаш ю, уьш кегйо-кх цо, туху а тухий, ладогӀалаш. И цо церан цергаш кегйича, оцу РубайӀин нах буй, уьш тӀебоьлху царна, иштта къинтӀера довлахьара шу, дӀабала безахь мах дӀалур бара шаьш, къинтӀера довла олу-кх. Уьш дуьхьал боху, хӀан-хӀа, олу-кх, зуб за зуб олу-кх цара. ЧӀир оьцур ю шаьш олу-кх. Цара хӀун до аьлча, уьш Делан Элчанна тӀебоьлху, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара олу Делан Элчане: «Я РасулаллахӀ, церан йоӀо, тхан йоӀе цергаш кегйина хьалха, тхуна чӀир эца лаьа», олу-кх. ТӀаккха Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам: «ЧӀир эца», олу-кх тӀаккха Делан Элчано. «Шу бакъо ю», олу-кх. Цо и олушехь, цуьнан ваша вуй, Анас ибн Надар ву и. Цо олу-кх, ладогӀалахь: «والذي بعثك بالحق», Делан Элчане олу цо. «والذي بعثك بالحق». Хьо бакъонца ваийтина волчу АллахӀах дуй ма бо аша, оцу шен йишин цхьана дас церг кегийр яц чӀиран, олу-кх. ЛадогӀалахь. ТӀаккха Делан Элчано олу: «Я Анас, олу, كتاب الله القصاص, Дала догӀана чӀир эца ма боху», олу. Шен йишин церг кагйойта ца лаьа цуьнан. Дала и ма гош доллушехь, и кагъян мегаш доллушехь. Цо хӀун олу? «والذي بعثك بالحق», бакъонца хьо ваийтина волчу АллахӀах дуй ма бо аша, шен йишин церг кагйор яц, олу-кх цо. Шен лаам дӀагойту цо. ТӀаккха Делан Элчано олу: «Анас, ахьа хӀун дуьйцу? Дала чӀир эца ма боху, Дала бакъо ма елла», олу. Иштта и хьал лаьтташ долуш, иштта и хьал лаьтташ долуш, оцу наха олу: «Шаьш къинтӀера девлла, и зуда шаьш юьту, къинтӀера девлла шаьш», олу. ТӀаккха уьш къинтӀера а болий, и дов дӀадоьрзу. И дов дӀадирзинчул тӀаьхьа Делан Элчано олу, Ӏалайхиссалату вассалам, ладогӀалаш, чӀогӀа къамел ду. «إن من عباد الله», Делан цхьа лайш бу хьуна олу. Делан цхьа лайш бу хьуна олу цо. «من لو أقسم على الله لأبره». Цара иштта хӀума хир дац хьуна аьлла дуй биъча, или иштта хӀума хир ду хьуна аьлла цара дуй биъча, цара бохург Дала деш, церан дуй буй Дала кхочушбеш. Хир яц хьуна. «إن من عباد الله», Делан цхьа лайш бу хьуна олу Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара дуй биъча, валлахӀи, и болх хир ма бац хьуна аьлла цара дуй биъча. ВаллахӀи, и болх хир ма бу хьуна аьлла цара дуй биъча. И цара йина йолу чӀагӀо юй, и Дала кхочушъеш, церан дуй къар ца беш, царна луъург Дала чекхдоккхуш долу хьуна, хӀоцунна иштта цхьа Делан лайш бу хьуна олу цо. Хир ю шуна, оцу везачу сийлахь волчу Дала декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.